Cześć synki, kupiłem sobie nowy telefon. To jest stary, moja Nokia Lumia 520, która służyła mi przez długi czas dzielnie. Chciałem coś na Androidzie, zawsze chciałem coś. Od kiedy tylko miałem Windowsa w telefonie, zapragnąłem mieć telefon na Androidzie. No i mam. Lajsnąłem sobie taki HTC 620, jest wielki, patrzcie. W porównaniu do tego jest ogromny, ale ma też sporo większy ekran, a ja dużo czytam internetów i tak dalej. Był w takim ładnym pudełeczku, tutaj dostałem jakieś słuchaweczki, ładowarkę i tak dalej. W ogóle swoją drogą, słucha ktoś muzyki naprawdę na słuchawkach dołączanych do telefonu? Jeszcze takiej osoby nie poznałem. No i jakie jest moje pierwsze wrażenie? Nie jestem żadnym specjalistą od telefonów, od tego już jest kanał na YouTubie. Z tyłu taki plastik, wziąłem sobie taki ciemny, no jest duży, jest naprawdę wielki. Ale rozdzielczość ekranu Full HD, chociaż w dzisiejszych czasach to już taki w zasadzie standard. Wszystko działa super płynnie, zajebiście i generalnie mam to i patrzcie, nawet jest pogoda pokazana. Teraz nie muszę patrzeć za okno, żeby widzieć jaka jest pogoda. Zawsze chciałem Androida, jak już mówiłem, no i jestem bardzo zadowolony. Wszystko działa błyskawicznie, jest po prostu 3 miliony różnych apek, bardziej i mniej potrzebnych, dużo jest tych mniej potrzebnych. No i taką zrobiłem zmianę tutaj właśnie z tej Nokii na takiego HTC. Też ta Nokia mogła nagrywać tylko w 720p. Ten HTC potrafi nagrywać w Full HD, także no, myślę, że będę z niego zadowolony. Będę wam dawał znać jak się sprawuje. W ogóle najlepszy bajer jest taki z tego wszystkiego, że tym telefonem tego nigdy nie mogłem zrobić, a w tym telefonie tutaj w SweetFocie już robić sobie można, także myślę, że teraz już nie będę musiał brać aparatu do ręki, żeby zrobić sobie miniaturę na YouTube'a, Także no, to zawsze tego pragnąłem. Na razie mogę wam powiedzieć, że jestem zadowolony, no ale to po jakichś może 15 minutach użytkowania, no także to tyle z mojej strony. Nie wiem, czy dokonałem słusznego wyboru na dłuższą metę, wy mi pewnie na to odpowiecie. Myślę, że będzie wielu przeciwników, ale ja jestem rad i content, no. To tyle, to idę się bawić dalej.